Mayong gabi sa tanan, magbuhat kita og kantahanan ako guys, kay wala lagi ko'y klarong kantahanan mo nang magsimbol ko og kantahanan, kay adto lang unya ko mukanta sa lugar nga mingaw. Kay kung ari gud ko mukanta sa mga partidong sa baa mo na nga magbuhat ko og para akong dadon bisag asa rapita, basta walay saba nga mga iro, walay mukalit og agi nga tawo, og walay mukalit og singgit. Muna akong gibuhat guys, at tanawa ra gid ninyo kahoy pinubri ra gud kayo ni guys. Awa kahoy nga kanang mga ritaso akong gipangita, man akong gabas, tanawa gabas o magabas, akong gi sumpay pagkuman ako og simbol og murag kuros guys, murag kuros guys. Tanawa guys, murag jud nagkuros kay kuan saron si Manasantam saron timing sa kayo nagbuhat og murag kuros. Ang uban ni natuog gid tanan ning uban nga kuros gini siya pero dili ni kuros guys. Tanawa nyo ha, unsay buhaton. Tanawa. Nimbarog na guys, nimbarog na. Tanawa. Ikaw man na niya guys, nindot na kani siya grusunta guys para na ni sa atong kantahanan. Tanawa lang sa ninyo, tanawa. Kani guys nimbarog na. Nya ato ning itawod ang murag kuros, nya itawod na to ang stand guys. Og wata lang ninyo kay kini mahuman rani dali ra kini mahuman guys. Tanawa guys. Hapit na mahuman guys. Gamay ra jud kay kuwang ug karon ato ning butangan og mga dapat nga makumpleto gid siya guys. Tawa dara. Butangan na murag kuros guys. Murag kuros. Hello. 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 Okay na kayo pagkanta sa akong sinimbol. Tanawaw atong pasawayan sa bata ha si kuan si Ibyang. Rebang. Rere. Hello. Kira Byang? Kira tanawa. Okay ra kayo pag simbol kay pobre mo kayo mo ni atong simbol nga kantahanan nindot kayo. Okay ra Byang? Okay kayo ayos. Unya, sunod na kong upload, kanta na jud, dili na testing, ditso na tagkanta. Karon nakibalo na mo unsay akong gibuhat nga makarecord ko og kanta. Karon daghang salamat ninyong tanan sa nagtan-aw. Mao ni ang atong pamaagi ha. Nagtuo mo nindot ang atong studio. Ang studio na to, guys, nangara ko sa kamaisa na sa kakahuyan kay saba man kay sa balay. Daghang kay manok mo tutugaw adto ko sa libon, to sa lasang. Sige guys, daghang salamat sa inyong pagtan-aw.